Syalom, mejuah-juah man kam kerina kekelengen kami. Mari ersikap kita guna ngaloken Kata Dibata i bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken enda. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sebab igejapken kami kerna keleng ate Tuhan si tetap numpak-numpak kegeluhen kami, terkhusus pe i bas kami ipeatankenndu guna bengket ku bas Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peduaken. Tuhan, perlengkapi kami alu kuasa Kesah Si Badia guna ngaloken Kata Tuhan. Kuasa Kesah Si Badia pe si mpengasup kemahenNdu guna nuriken Kata Tuhan. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Daniel bindu 6 ayat 1 seh 10, enda si jadi renungen man banta i bas berngi enda, iogeken kami bagenda katana. Mehuli iakap Darius ngangkat 120 gubernur si nitugasken i belang-belang kerajanna. Tambah si e, iangkatna Daniel ras dua kalak si deban jadi wakilna mperdiateken pendahin gubernur-gubernur e. Minter teridah pendahin Daniel ndauh ulina asangken wakil-wakil raja si debanna, bage pe asangken kerina gubernur-gubernur e. Erkiteken si e ersura-sura raja ngangkat ia jadi wakilna ngaturken kerina kerajan. Kenca bage, wakil-wakil raja si debanna bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ia ngaturken kerajan e, tapi la datca. Sabap Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. E maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel, sakatan arah aturen agamana." E maka lawes kalak ndai ngadap raja janah nina, "O Raja Darius, rasa lalaplah kam nggeluh. Kerina kami si ikut ngaturken kerajanndu enda, wakil-wakil raja, gubernur-gubernur ras wakil-wakil gubernur, bage pe pegawai-pegawai si deban, enggo ersada ukur maka ipedaratndu min sada perentah si arus ipatuhi. E me kidekah 30 wari, la banci ise pe mindo kai-kai pe man dibata-dibata, tah pe man manusia sakatan man bandu saja. Ise ngelanggar perentah enda, iambekken ku bas lubang ingan singa. Dage ipedaratndulah perentah e, jenari tamaken capndu i je, maka perentah e enggo sah jadi undang-undang Medi ras Persia si lanai banci iobah-obah." E maka itamaken Raja Darius capna i bas perentah ndai. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Seh i jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, lit sada kisah nyata enda terjadi i Cina. Ceritana maka lit sada panti asuhan i Cina, janah enda ikelola sekalak misionaris. Tiap wari anak-anak panti enda iajarken alu Kata Dibata. I bas sada wari ndai iajarken me kerna isi Markus 11 ayat 23. I je isina e mekap, "Banci pe ikatakenndu man uruk-uruk enda, 'Angkat bandu janah miserlah ku lawit.'" Teks enda ngajarken uga kita erkiniteken, ras kiniteken enda banci memindahkan gunung. Adi tetap ukurndu janah tek maka kai si ikatakenndu e jadi, la banci lang jadi nge bagi si ikatakenndu e. Enda isi teks enda. Kenca ngajar si man oraten enda ndai man anak-anak panti, misionaris enda nuruh anak-anak guna erbahan sada pemindon man Tuhan arah pertoton si kari ilakoken, si kin memang benar-benar itu mustahil. Mustahil guna idalanken manusia. Jadi enda me salah sada bentuk mempraktekken Kata Dibata si enggo ndai iajarken man anak-anak panti. E maka lit sekalak anak, i je kai nina man misionaris ndai, "Pak," nina, "me labo salah adi kita notoken gelah Tuhan memindahkan gunung si lit i lebe-lebe panti, si erbahanca makana panti ras laut tertutup erkiteken lit deleng. Janah memang biasana anak-anak panti adi atena erlangi ku laut, i je ia harus mengelilingi deleng ndai, e maka seh ia ku laut." Jadi reh misionaris ndai rukur ia. Enda sesuatu si labo nukah, sesuatu yang berat bagi ia, tapi ia enggo ngajarken kerna uga erkiniteken man Tuhan, janah kiniteken enda banci ngelakoken hal-hal si iakap manusia metahat ngelakokensa. Bagem iajarken me anak-anak ndai, iterusken me erbahan pertoton, alu mindo gelah ipindahken Tuhan deleng ndai, enda ku lawit ipindahken. Bagem toton pertoton anak-anak ndai, e makana tek kal anak-anak panti maka Dibata ngasup mereken jawapan doa si isehkenna. Piga-piga wari kenca si e, Dewan Kota erbahan keputusen maka deleng enda harus iperata. Erkiteken deleng enda menghalangi penduduk kota ndatken udara laut yang segar. Bage pe deleng enda nutupi pemandangan laut si mejile. Jadi erbulan-bulan proses meratakan tanah deleng ndai. Bagem irataken me taneh ndai, ibangun i je ingan rekreasi man penduduk kota. Kepeken taneh si enggo ndai ibuat i bas deleng ndai, si enggo irataken ndai, taneh ndai enda iambekken ku lawit. Piga-piga bulan kenca si e, kai si enggo itotoken anak-anak ndai luar biasa terjadi. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, enda me kiniteken. Jadi, adi ngerana kita soal kiniteken, ia membutuhkan tempat di dalam hati untuk kita berani bertaruh akan sebuah kenyataan si mungkin iakap logika manusia itu hal yang mustahil. Sekalak si tergelar Philip Brooks, ia ngertiken kiniteken alu bahasa Inggris faith, makana iterjemahken i bas faith enda ndai, "Forsaking all, I take him," nina, "Lupakan semuanya, saya pegang dia." Jenda ngatakensa bahwa adi ateta mengaktifkan iman, kita harus meninggalkan tempat kita berdiri sekarang dan melompat ke tangan Yesus dengan keyakinan yang penuh bahwa Ia sanggup menangkap serta menggendong kita di tangan-Nya. Jelas, tupung Yesus mereken perumpaman kerna empat jenis lahan hati manusia. Bagenda me kepeken manusia ngaloken kebenaren Kata Dibata. Lit i bas taneh si mehumur, lit taneh tepi dalan, taneh erbatu-batu, bage pe taneh si lit i je peren duri. Ertina, i bas kerina jenis lahan hati manusia, memang la kerina seri i bas ngaloken Kata Dibata. I bas la seri ngaloken Kata Dibata pe, i jenda memang ibabai ka ia tole, uga ia ndalanken Kata e i bas segedang-gedang kegeluhenna. Jadi la ia salih lahan hati yang dia miliki. Sebaikna e me kap lahan hati yang subur, sebab bagi nina Yesus, bali ras taneh mehumur. I bas ia ngaloken sinuan, i bas ia ibereken, isuanken benih, i je ia turah, reh belinna ras erbuah. Bagenda me Kata Dibata ndai erbuah i bas kegeluhen kalak si ndalankensa, i je me kiniteken. Erlajar kita i bas Daniel bindu 6 ayat 1 seh 10. I bas sejarahna kerna teks enda, teks enda judulna ndai Daniel i bas lubang singa. Sope Daniel i bas lubang singa enda, kerna Daniel enda ia sekalak Juda. Banci sinen bahwa ia ibaba ku Babil jadi tawanen. Ia ikutken ras bangsana jadi tawanen. Jadi, otomatis selaku pendatang, tuhu-tuhu Daniel enda sulit kal beradaptasi. Adaptasi subuk i bas bahasa, budaya, bage pe kiniteken. Kesemalen-kesemalen si mbaru enda cukup menjadi tantangen man bana. Tapi, mulai dari awal, Daniel enda memang enggo berkomitmen. Makana uga pe aturen-aturen geluh si lit i bas tempat si mbaru, enda la erbahanca ia terpengaruh. E makana teridah maka ia sekalak si istimewa. Tupung ia pe ibaba ku bas wilayah kerajaan, ia nuduhken perbedaan yang luar biasa teridah tuhu-tuhu. Ayat 4 ikataken i jenda, kenca bage wakil-wakil raja si debanna, bage pe gubernur-gubernur e erpala-pala ndarami kesalahen Daniel i bas ngaturken kerajaan e, tapi la idatca. Sebab Daniel terteki i bas pendahinna, janah la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. Nah, Daniel memang awalna ia jadi tawanen ku Juda, jadi tawanen ku daerah kerajaan Raja Darius, tapi i bas ia jadi tawanen ndai, lit idah kualitas i bas ia, e makana iangkat me ia, imasukken me ia i bas kelompok pejabat-pejabat tinggi si nampati Raja Darius. Nah, Daniel enda tertegi i bas pendahinna, ikataken ndai i jenda, la lit sitik pe ibahanna si salah ras si la bujur. Nah, i bas Daniel 1 ayat 20 ituriken ka pe nina, Daniel enda 10 kali lipat kecerdasenna ibandingken kerina si lit i bas kerajaan e. Nah, menarik ya, Daniel enda memang ia labo ngikuti cara makan i bas kerajaan, apalagi perpan raja. Enda memang ibereken man bana, tapi tetap ia make kebiasaan-kebiasaan si enggo idalankenna, makana arah pangan e pe ternyata lit nilai keunggulan dibandingken kalak si lit i bas kerajaan Darius. E makana i bas si enda, kerna kai si ialaken Daniel enda, i jenda kita banci erlajar. Si pertama lebe, Daniel enda ersaksi arah kualitas geluh si idalankenna. Ya. Ia ersaksi arah kualitas geluh. Daniel enda sekalak pilihen Dibata, ia pendatang i negeri Babil, tapi i bas pengangkaten telu pejabat tinggi, ia iangkat salah sada membawahi 120 gubernur si lit i belang-belang kerajaan e. Nah, erkiteken pendahin Daniel enda ulin asangken kerina wakil-wakil raja si debanna, bage pe kerina gubernur, e maka ersura-sura me raja ngangkat Daniel enda jadi wakilna, ngaturken kerajanna. Jadi enda salah sada erbahanca iri kalak si jadi teman sejawat si Daniel. E makana i bas Daniel terteki i bas pendahinna ndai, raja enggo ersura-sura guna ngangkatken Daniel enda jadi orang yang dekat dengan dia. Daniel enda jelas sibuk kal ia i bas pendahinna. Ras sibuk ka pe ia ngalaken kalak si iri man bana. Tapi i bas si e kerinana kualitas pendahinna la enda terpengaruh. I bas ayat 5, reh nina teman-temanna ndai, e maka nina kalak ndai sapih-sapih ia, "Labo banci sidat dalanna ngaduken Daniel sakatan arah aturen agamana." Nah, enda sada usaha i bas kerina kalak si merasa terancam keberadaan Daniel enda, idaramina mecelah uga cara segelah Daniel enda banci idabuhken. Nah, sada kelemahenna iakap kalak enda e mekap, uga ia ertoto man Dibata si isembahna telu kali sada wari. Enda ngatakensa berarti ia la menghormati Raja Darius. Kai si ialaken Daniel enda tetap denga nge terjadi sasa genduari. Ya. Kalak Kristen ngalaken tantangen si mbelin, tantangen tersendiri sebagai pengikut Kristus. Nah, persoalenna apakah enda mempengaruhi kualitas pendahinta? Apakah enda memang mbabai kita semakin lemah atau kita semakin berkomitmen nuduhken bahwa inilah kualitas pendahin kalak Kristen? Daniel bage ilakokenna. Labo la tehna kerina kalak si iri man bana, ia labo mencari nama, tapi memang erkiteken kualitasna i je ia iidah Raja Daniel sebagai orang yang unggul. Si peduaken, si erbahanca Daniel unggul erkiteken kerembakenna ras Dibata. Nah, si nenda i jenda i bas loteng rumahna, i bas loteng rumahna lit sada kamar. Kamar enda jendelana nina ngala kempak Jerusalem. Man kalak Jahudi kota Jerusalem e mekap kota Dibata. Bagi semalna erjimpuh ia ertoto man Dibata telu kali sada wari. Enda labo persoalen apakah lit perbebenna si mberat, apakah kondisi hidupnya nyaman-nyaman. Tapi enda memang sebuah rutinitas, sebab igejapkenna bahwa Tuhan enda penentu i bas geluhna. I bas ia ngidah Dibata e penentu, la ia pang nilah ntah pe melepaskan diri i bas hubungenna ras Tuhan. Daniel tutus ertoto. Si ilakoken Daniel enda labo kenca ia tading i Babel, ya. Ia nuduhken bakana ia kalak si erkiniteken, kalak si badia lang. Tapi enda memang sebelum pe ia itawan ku Babel, ia memang sekalak si rembak ras Dibata. Ketutusenna erdibata enda mbelin kal pengaruhna ku bas kualitas pendahinna. Tapi i bas kelebihenna ndai ka nge, hubungenna ras Dibata, i bas kualitas pendahinna erkiteken hubungenna ras Dibata ndai ka nge, e dalanna iban kalak guna ndabuhken ia. Nah, kalak si tutus erkiniteken teridah arah ketutusenna ndahiken dahinna. Bagem Daniel membuktikan kerna kai si ilakokenna ndai. Daniel sekalak si tutus ndalanken tanggung jawab i bas kerajaan Darius. Enda ilakokenna labo erkiteken hubungenna ras raja, tapi enda alasenna hubungenna ras Tuhan. Ia mbiar man Tuhan, e maka idalankenna alu tutus dahin-dahin si iendesken man bana i bas Raja Darius nari. Jadi, i bas si peteluken e me kap si man renungen man banta kerna temanta, tema nina ndai ersembah i bas jabu. Arah kegeluhen Daniel ncidahken uga pentingna menjalin hubungen ras Dibata, Sang Pemilik Waktu. Uga banci kita makeken waktu alu gegehta adi kita la ngerembakken dirinta ras si empu waktu. Ander Ismail pernah erbahan sada ilustrasi kerna uga kita perlu mehamat dingen patuh man Dibata. Jadi iangkatkenna kerna binatang unta. Unta enda binatang gurun si biakna patuh man tuanna. Erpagi-pagi lampas ia enggo erjimpuh i lebe-lebe tuanna guna ngaloken barang-barang si man baban. E makana tuanna namaken barang-barang ndai ku bas gurungna, ban ia meganjang, ya, unta enda meganjang, e maka erjimpuh ia lebe-lebe tuanna. Itamaken me kerina barang-barang si man persanenken guna ibaba kari i bas perdalanen. Bagem ibaba me kerina barang-barang ndai, janah enggo ka kari seh i bas ingan ngadi, enggo ka gelap wari, i je ka erjimpuh ka unta ndai. Erjimpuh ia, gelah kerina barang-barang si lit i bas gurungna ipenusur ka mulihi. Jadi enda me sada bentuk kepatuhan unta. Jadi reh nina Ander Ismail, bagem kegeluhen kalak si tek, uga ia mindo man Tuhan alu meteruk ukur erpagi-pagi lampas ertoto, mindo kai si man baban i bas sada wari ndai, ras ngalokensa alu ndahikensa tutus ertanggung jawab. Ras kari enggo mengakhiri hari yang sudah dijalani. I bas berngi wari, enggo ka ia mungkuk, erjimpuh i lebe-lebe Tuhan, segelah i bas kerina baban si ipersan ndai, enda ka iamparken i bas pengendesen man Tuhan. Nah, enda me ia si banci idalanken kalak si erkiniteken man Tuhan. Genduari enda kata ersembah, ersembah i bas jabu. Ersembah ningen enda, enda sada perbahanen si ncidahken kehamaten man Dibata. Dibata e si ngaturken kegeluhen. Wajar, patut ia isembah. Kita mengakui kuasana. Bali ras budak, ia nembah tuanna. Erkiteken ia memang merasa ia meteruk, la lit ergana i bas tuanna. Jadi tuanna enda si ngaturken kegeluhenna, si ncukupken si iperlukenna. Bagenda me ersembah man Dibata, makana seisi jabu ngakui, ngangkai, ras mengaminkan bahwa Tuhan itu adalah penentu segala sesuatunya. Aku ras kam, kita enda hanya abu taneh. Adi abu taneh, nukah kal iembusken angin. Kulanta enda sada nge ngenca erbahanca banci indah erkiteken lit kesah. Tupung kesah enda enggo ibuat i bas kula si uga gia jilena secara fisik, kerinana lanai lit ertina. Kula enda i bas waktuna mbau ras harus mulihken jadi taneh. Jadi, i bas kesah ndai Dibata kap puna kesah e. Tupung Ia nepa manusia, Adam ras Hawa, iembuskenNa kesah e. Ras kesah enda me, enda ibereken Tuhan man banta, uga kita makeken kesah enda i bas ngaturken kulanta enda, i bas pengendesenta man Tuhan. Penentu, pengatur, ras Ia me si ngaturken si mehulina man banta. Pandemi COVID-19 mabai kita harus beradaptasi, ras kita bersyukur adaptasi si mbaru enda, kebiasaan-kebiasaan baru, kita harus mulai dari rumah. Makana tempat yang paling aman itu adalah rumah. Ya, mungkin lit klaster rumah-rumah, tapi rumah e me kap tempat yang nyaman dan aman. Uga kita banci pe arah pelayanan gereja ikondisiken maka kita beribadah dari rumah. Memang labo sempurna kal si bayangken kita, si gejapken kita dibandingken kebaktin kita alu radu ras. Tapi paling tidak kebersamaanta i bas jabu, i jenda mabai kita uga kita ersembah man Dibata. Daniel ngakui makana i bas kerina tantangen geluhna, walaupun ia diancam masuk ku lubang singa, tapi enda la ia erbahanca mbiar. Kesemalen-kesemalen si ilalankenna erkiteken hubungenna ras Tuhan tetap enda ilakokenna. Gia Raja Darius erbahan sada aturen, ras memang akhirna ia masuk ku bas lubang singa, tapi hubungenna ras Tuhan tetap enda rembak ras mehuli. Jadi alu kata Dibata si seh man banta sendah, mari dage sirembakken dirinta ku Dibata alu tutus dingen kinitekenta si tetap. Enda ndai ikataken i bas invokasio, bage pe i bas pengogenta. Makana kulanta enda sijaga i bas kebersihen, kebadian, seisi jabunta pe tetap mindo gegeh man Tuhan i bas kerina si idahikenna. Ersembah man Tuhan la hanya i bas rumah, tapi i bas ingan i japa pe kita tading, i bas kerina si idahiken kita, i bas kai pe si irencanaken kita. Jadilah jabunta jabu si ersembah man Tuhan. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Ialoken kami kataNdu, Tuhan, pengasup kami guna ndalankenca. Bereken man kami gegehNdu, segelah seisi jabu kami ersada ukur nembah Kam, Dibata si erkuasa si jadi penentu i bas geluh kami. I bas si kugapana pe ipengasupNdu kami ndalanisa, ras pe kesetian kami enda teridah arah kualitas geluh kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.